Абе, другарче, хайде, не здравей. Види, аз съм против тази работа, ще ги говорят, че смени същото лайно, обаче със едно колело на две. Поделено. Това трябва историчарите да разправят за тази работа. Види, батка, това види на историчарите тази работа, ама тук малко география има. Ама да не правиме муа ръце. Абе дай да си замезиме тук, за това сме дойдели. Аз чекам ти да предложи, ти си добърчица, да бехме декамери в България, до сега ще бехме рушани, преспани, сега това вечера ще ни беше. Коя база сакаш нещо да нарачаме? Виж, аз съм повече на рибешко линията. Да не бех на база риба, че бех като свиня, так съм си като кацам. Баш видом. Дай предложиш какво да къстеме. Имаш, например... Шо има тук? Имаш, тук има изборяването, например, имаш пастръмка, имаш сом, имаш клен. А никога българска риба няма ли? Това ти е бе, може да пробваш от сомов, от крапов, от кленов. А морско нещо? А морско... Овака, како ще те гледам елегантен, да питаме морско прасе дали има. И ако има морско прасе, може да има. Добър ден, дами и господо, изволте. Добър ден. Дали имате морско прасе? Другарчева ми е гостен от Бугария. Не, прасе, немаме ни морско, никакво прасе. Защо не си вземеш овчко? Овчко да си вземеш ти. А морско е? Добро, не е баш морско, али приморско. Приморско? Сестра ми от Приморско? Вземеш го. Приморско, знаеш какво е да? 50 на кила шилежа, да излижеш пръсти. Но Шарпланина. Шарпланина? 100 километри въздушна линия от морето. От Егейско, от Йонско još manje, Путер, да лижеш. Аз мисля, обаче съм на рибешко. Какво е това? Сръбска морска риба. Да, сръбска морска риба. Наич. Ослич. Каква е тази сръбска морска риба? А Сърбия няма море? Наич бе, ослич. И чисто сръбско презиме, защо? Ако не геш, вземи си българско нещо. Що да вземам? Вземи късни от Крапов, от Сомов, нещо. Защото избора ми даде, това ще ти... Това нема утка, све ми е тази. Ай, за почеток една салата. Паметно. Бирай, батка, каква искаш? Колкото може да видя, тук има само една македонска салата. Една. Сега за сега, ке се шири репертуар. Да вземе, да? Да вземе една. Специализет, нема да погрежиш. Ай, само по-бързо. Дечко е цар. Има работено в странство. Цела кафана я държи. Знаеш какви препоръки има от странци? Онда не е, нищо няма да функционира. Све сам прави. Браво. Само он. Прекрасно. Све тази? А он е газда на... Газда, все. А това ви е редовна процедура или... Не, само за озбилни купци. Що ти видя? За какво се казва македонска салатата? Сега ќе ви демонстрирам. Така. Сега точно ќе ти кажувам защо е характеристично. Добро, се си има своя специфика. Сега ќе ви демонстрирам. Значи, името го добило, знаеш дека народот у Македонија е многу изполитизиран. Да. И ова го има добиено по политичките партии, да речем било која партија од малите, уште додека е зелена. Треба да го направиш малку вака, наситно, зашто го ќе узре, тоа не знаеш што ти носи. Дали ме разбираш? Да, значи било која од овако додека е зелена, се сечка малку на поситни комади, onda zimaš od nekoja druga, da rečeme simbol na Makedonija piperka. Nekoj saka da го jaде сурово, međutim, mnogo je dobro on da go pečeš. Makedonski narod saka da go ispečeš, ubavo da go ispečeš i onda i него ќе го ставиш, ќе сецкаш, било што да е, може, то не мора да е на многу ovakvi komadi, možeš i na krupče, možeš i u druga dimenzija i onda zimaš jedna od pogolemite politički partiji, da rečem jedan ВМРО, го zimaš. Prvo što praviš, zašto ona je mnogo koeziona masa. Prvo ќе mu го isečeš малку врвчето и го трљаш овако бело да искочи горчината, го зимаш, го сечеш на две. Го делиш нужда на две. Меѓутоа, као што може да се види, оно е уште големо. Па го делиме уште на две и онда тоа све го правиме на што поситни
овакви и тоа е нешто има така укус, а нема коезиона маса и онда тоа го зимаш, тоа му дава една посебна димензија и карактеристика на целата салата. За да може секој да го јаде. Така да. Секако. Онда има тука други по-мали партии кои што се слични по боја, а различни по укус. Тоа не мора многу, можеш и на две да го пресечеш, али ја ипак преферирам на што поситно, тоа е рецептот. Онда имаш вакви партии што се мали, а љути, разбираш? И тоа исто го сечеш на два пати вака, го даваш да не. Оти овие те терат на сузи, многу те терат да плачеш. Онда имаш, ставаш ротквици, тоа се малите партии ги символизираат, може и без нив, али чисто ради боја го ставаш, тоа може и цело воопшто да него не ги сетка. А не, това не се освеща. Онда идеме ова, партии од као што се ЛДП. Ова е мирудија, чисто, не мора ни да го сескаш, вака го фрлаш. Тоа се може и со нив, може и без нив. Ова иде у секоја салата, мислим. Чисто као таква димензија му дава. Батка, а СДС? Еве го СДС, еве го. Народот многу е научен на патлижан на СДС заради бојата, црвено, знаеш, традиционално. Мада он у задње време више ја сменува бојата на плаво, веќе и помодрува, знаеш. Али не го ставам за салата зашто ствара негова горчина. Народ ипак сака, како да ти кажувам, по-така, на црвено да биде. Он сега за сега уште не е, да ти кажувам, распаднат. Меѓутоа, он ќе почне да се разбеѓа. Тоа има да биде на така мало, тоа има да стане со еден збор, мислим, кетчап све. Еве, тоа е на некој начин ова специфика на овој салатата и она е, мислим, пака, тако речи, спремна за... Батка, а стално те гледам со рукавици ја правиш салата, Македонска салата. Кај нас све се прави у рукавици, за да биде стерилно. Това също като нашата, бе. Не е същата како вашата. Кај вашата се цели компоненти, кај нас ги содржи сите компоненти, али сите се ситно исецкани да нема коезиона маса, да не може да се врзе тоа, а да може секој да го сожвага. Мислам, тоа е лепота. ти го видиш. Аз ще щипна малко да... Не. И најважното, она мора да отстои и мора вака да се поклопи, да не го серат муви, а за да може да го јадеш утре други ден и да мјако риба.